Mông anai gơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing ah. Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta mơguah anai. Ta ƀuh anai dêh, yua dah ta ƀuh kơnuk kơna Yuan ñu lĕ lĕ tơ̆ng ană ƀôn sang ta đăp năng kơnuk kơna lĕ. Brơi tơlơi rơngai anai, pơtô ih thâo, ih hmư̆ kơ tơlơi pơhing, plơi hlơi lĕ, hrơi anai ñu mơi lĕ mơguah anai. Kơ Krông Pa mơi dih. Krông Pa ih. Ƀôn Čuañ kơ. Ƀôn Čuañ. Tơ̆ng čô ñu iâu ih thâo mơ̆? Čăm mơ̆ mơ̆n sa mơ̆n ta. Lu mơ̆n ñu iâu ană plơi pla ƀôn sang ta. Lu ñu iâu. Samơ̆ ñu kơ pơhing tiah rai ah. Ih hăp kơtang ƀiă mơ̆n ta. Sa ană ƀôn sang ta mơ̆n. Sa anai anŭn kơ hmâo tơlơi, kơ hmâo ayŏng adơi juăt mơ̆n. Kŏn mơ̆n, ih tơlơi rup ră mơi anai. Jing hră ñu, jing hră mơar ta hmâo abih jing ih? Hmâo abih yơh. Hmâo abih yơh hră ñu mơi. Pơ hmâo mơ̆ huĭ dah, ñu lĕ nguyên nhân lý do tha ñu iâu ñu pơsă ƀôdah ŏng anai bruă ŏng soh anai. Ƀôdah bruă kơ lŏn ala hă, ƀôdah bruă tơlơi đaŏ hă, ƀôdah bruă čăm arăng hmư̆ mơ̆? Tơlơi bruă čăm arăng lagi anŭn mơnuih anai kơ ta ƀing đaŏ ñu kơ hmâo čăm arăng ah. Samơ̆ anŭn ñu lĕ nao pơ sang să dih yơh, anŭn. Nao yơh. Nao đĭ đĭ čip, nao kơ. Nao kơ lĕ anŭn čang kơ nao pơ sang să. Anai ñu lĕ kâo thâo nao, kâo thâo hmâo tơlơi soh. Čang hmâo hră mơi, hră anŭn, anŭn, čang kơ iâu anŭn. Anŭn kâo thâo nao. Kâo čang kơ thâo krăl kơ lĕ anai, anai čang kơ hmâo bằng chứng, čang kơ thâo. Samơ̆ ñu wĭt anŭn tĭng hơ, đĭ đĭ čip anŭn ñu lĕ đĭ đĭ kơ anŭn čơ mơnuih yơh ñu lĕ. Lĕ mĭn ơi nao ñu stop mă ñu. Anŭn thâo ơi anŭn ñu hmâo tơlơi mĭn ñu lĕ čang kơ hmâo tơlơi ñu tơlơi mă tơ. Tơ arăng mơi tơ, tơ arăng iâu anăm să tơ čang kơ hmâo bằng chứng, bằng chứng, hmâo anăn, hmâo rup, hmâo pô mơi. Anai jing ñu wĭt ngă hră mơi anai ƀiă anŭn dong. Ƀiă anŭn jing ñu kơ čŏk anŭn kơ anŭn. Dong tơ ñu lu. Anai jing hmâo mơ̆n sa hră. Hră anŭn ta čang ƀuh lĕ. Čang ƀuh yơh dih kơ tơlơi Yuan mơi. Anai tơlơi ñu pơanăp dih ñu mơ̆ng lŏ lĕ ñu lĕ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ anŭn ASEAN anai. Ñu lĕ tơlơi rơngai, rơngai lĕ tơlơi đaŏ. Pơmơak lĕ kơ mơnuih ƀôn sang. Pơ tiah tỉnh Gia Lai, tiah Dak Lak, tiah pơ Lâm Đồng, tiah pơ Ui, pơ Kon Tum. Kơ hmâo tơlơi rơngai. Ngă mơi nao, anai tơlơi, anai kơ ƀôn sang, anai ƀôn sang ta dŏ hip lĕ. Yua pơrông, yua pơyŭ, yua mơi, yua pô anai kơ anai, pă hai biă pô anai, đưm đă hlŏn ñu mơi lĕ pô anai, bruă sang bruă kơt ñu ngă. Ñu kah ta đaŏ hă, ƀôdah tŭ ƀing ƀôn sang đôč đač. Kơ mơnuih ƀôn sang brơi ƀơ̆ng, samơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai. Kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆ng phung sang Ơi Adai bruă kơt ñu ngă. Jing tơlơi ƀing khul tơpul mơ̆n. Ƀing pô đaŏ đôč. Pô đaŏ đôč. Yuan pơhiăp, Yuan ñu lĕ tín đồ đôč dêh. Tín đồ đôč. Anai yơh tơlơi čih čang kơ ană ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ thơ ră ayŏng adơi met wa khŏm tuan, čar pơ čar Ngiao, čar pơ čar Kampuchia, čar pơ Thái Lan anai. Čang ta ƀuh klă, tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi arăng hmư̆ tơña, tơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế, tơña met wa khŏm tuan. Ih jom, ih gom, ih mơ̆ bruă anai. Anai arăng ngă ană kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, ta mơnuih pô lŏn mơ̆ arăng mơi ta, arăng čăm ta, arăng krư̆ ta. Anai, tơlơi plơi pla lĕ arăng mơi, arăng čăm, arăng krư̆. Yua sa rup tŭ krư̆ nao. Yua mă tơ̆ng mơ̆, yua ih krač kơ krư̆, mă krư̆ nao thêm čai. Ih wô anai kơ. Ih wô anai kơ. Anai, ih ƀuh mơ̆n yă, ih ƀuh mơ̆n yă dong. Ih ƀuh mơ̆n yă kơ. Anai ta nŏng tiah đĭ thơr đĭ. Tơlơi thơr anai yua lĕ tơlơi pleh ngă, tơlơi pơjing ñu hơi ôh. Čang pơjing thâo pleh, tra thâo lăng pơ ană plơi pla ƀôn sang, lĕ ñu lĕ thâo ană pơjing nao. Tơlơi anŭn čang kơ UN Liên Hợp Quốc tế, čang kra pơjing tĭng brơi. Anŭn jing. Tơlơi anŭn kâo čang mŭk čang tơña. Anai rĭm hrơi ñu đĭ ƀuăn grong pơ anăp arăng đĭ ñu lĕ brơi tơlơi rơngai, brơi tơlơi đaŏ lĕ, mơak lĕ. Samơ̆ anai dŏ hmâo dŏ mơ̆ hră mơi. Anŭn čang pơtă kơ tiah đĭ kơ brơi hră anŭn. Anŭn čang ƀăn čang song, hrơi mơki, hrơi 28, eo, eo. Hrơi 28. Hrơi 28. 28, sapăn. Sapăn. Tơjuh anai. Anai tơlơi mơthưr anai. Anŭn ai ñu ki, ñu nao hơčâo ñu hơ wơ̆t ană ƀôn sang, plơi pla ta nao, wơ̆t să anai ñu. Wơ̆t ană ƀôn sang yơh, ñu iâu bĕ, čang tui ñu yơh. Tơ nao čang ƀu, čang ƀu. Čang thâo bruă anŭn lĕ yua tơlơi soh mơ̆ iâu mơi. Anŭn yơh ƀai. Ñu nao ñu ƀu lui nao čô ñu ôh. Pi păng čang tui ană plơi pla ñu yơh, čang thâo čang ƀu. Tơlơi anai, tơlơi čih čang kơ ană plơi pla ƀôn sang. Anai tơlơi pi păng mơ̆ Yuan ñu pơhiăp, yua tơlơi ŏng anŭn kia ƀan anai wĭt. Anai yua pi păng met wa ayŏng adơi lĕ mơ̆ anai đa, yua ƀu čar Mi, mơ̆ mơ̆ anai mơ̆ mơ̆ ñu lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Ơ ñu lĕ brơi lĕ tơlơi rơngai, brơi lĕ tơlơi mơak. Tơm dŏ mơi dơ̆ng mơ̆. Dŏ ngă dơ̆ng mơ̆. Tơm tơlơi anai ta mơnuih pô lŏn ñu thâo lĕ pơ sang đăp hma ta tơnŏ. Ñu ră tơña pơ sang lah. Ñu mŭk pơ sang yơh. Ñu mơi anai ñu čang ngă ƀiă ană pơ sang. Tơlơi anŭn kâo čang ƀuh. Hă lĕ anŭn ñu mơi anai ƀiă ană pơ huyện, ñu čang mă, čang krư̆ hă. Tơlơi anŭn ta ƀuh. Čang kơ ayŏng adơi. Yua laih, pơpă dêh. Yua laih kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang, tơdah hrơi mơki hrơi anai lĕ ñu iâu ih. Jing anai mơguah ĕh. Lăk mă mơ̆ng 6 mông, mơi mơdah anai lĕ mơi phrâo mơ̆ mă mơ̆n. Anŭn anai brơi ih nao khăm mơ̆ ană nao, mơ̆ ană dăm ană dra. Ayŏng adơi kơnung djuai khăm nao mbĭt. Anăm brơi ñu nao čô ñu ôh. Yua anŭn kơnuk kơna lĕ ñu hmâo ñu tơlơi lu mơneč. Ngă bruă mơdĕč mơdar kiăng mă prai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai ih nao, anăm mơñum ia, ia tra kơ ñu, ia pơiă ñu dơ̆ng tơ ih ôh. Ih djă ia mơ̆ng sang, laih dơ̆ng nao khăm hmâo mơ̆n năm čô, 10 čô pơnăp ih. Nao. Anŭn kah tơdah ñu mă, ta thâo ƀuh. Pô hlơi črâo mă. Yuan hă, ƀôdah Jrai hă, kiăng mă ta, ta khăm thâo anăn ñu, thâo pô, thâo thŭn ñu. Laih dơ̆ng ih cung cấp thông tin kơ mơi. Laih mơi mă hră pơar tơlơi ñu ngă pĭ pet ană ƀôn sang mơi čơkơi bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn tơ. Yua anŭn pih pang bruă hă anai lĕ arăng ƀuh laih kơ tơlơi mơdĕč mơdar tơ ñu, hă anai lĕ arăng ƀu hmâo lui kơ lŏ ñu ôh. Khă dah mơi hmâo dŏ hrŏm tơ ih ôh, samơ̆ mơta kơ mơi hmâo kơmleh ôh. Hrŏm tơ ih mơ̆n wa. Thậm chí mơi hă anai lĕ wơ̆t ƀing cộng sản ñu thâo mơ̆ định vị anih dŏ, lĕ anih xã ủy ban, mơi thâo ƀing. Ƀu djơ̆ trŭn tui rơnŭk đưm mơ̆ng tah. Yua anŭn tơlơi anai ta nao hăng tơlơi ung tŭ pih pang bruă ta hmâo ngă sat. Brơi ñu thâo ƀuh kơ bruă ñu ngă soh. Soh anŭn. Brơi thâo khăp kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn yơh ta. Anai tơlơi mơi mơthơr kơ ayŏng adơi kơ mơi anai, čang kơ rĭm tơlơi mơthơr. Laih anŭn čang kơ pih pang met wa khŏm dŏn ayŏng adơi ta thâo ƀuh klă. Ta lĕ Yuan ngă hrup anai anŭn. Anŭn čang đuaĭ anŏ čar lĕ Yuan lĕ ngă mơak lĕ. Lĕ ñu thâo anai či yơ̆ng, anŭn čang đuaĭ čar anai lĕ. Đuaĭ hrup anai lĕ. Anŭn čang đuaĭ anŏ pơ čar Mi lĕ. Anŭn čang đuaĭ anŏ pơ čar Kampuchia lĕ. Lĕ ñu ngă mơak lĕ, thâo či yơ̆ng lĕ, thâo čem rông lĕ, thâo git gai lĕ. Kơ anai ta đuaĭ, đuaĭ anai anai ñu lĕ ta čô phá rối chia rẽ đoàn kết lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta thâo mơ̆ thâo lĕ, thâo chia rẽ đoàn kết thâo. Mơ̆ng kơ ta tip anŏ, dăng čreh bĕ ană Dêga ta. Pơ tơ tâo lĕ mơ̆ rơnŭk ñu anai kah lĕ thâo đa nao pơ Arab Saudi, đa thâo nao lĕ pơ Đồng Nai, thâo nao pơ Sài Gòn, thâo nao pơ Bình Phước, thâo đuaĭ pơ Campuchia, thâo đuaĭ pơ Thái Lan. Tơ kơ lăng yơh pơ čar la Thái Lan anai. Ñu thâo lăng ană plơi pla, thâo tơm lăng anai anŭn. Ta pơčang đuaĭ yơh. Ta pơčang đuaĭ hrup anai anai. Yua ta hrơi mơ̆ng anai anai. Lu lu yơh. Ta đuaĭ hrơi anai anai dơ̆ng, laih anŭn kơ met wa ta khŏm dŏn ta pơdih dơ̆ng hŏ. Ƀu ta pơthâo črŏng pơthâo lĕ lăng ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Arăng thâo brơi ta dŏ anai čar la arăng. Yua ta dŏ pơ Thái Lan anai. Tơlơi 1 thŭn, 2 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn, 10 thŭn, tơ anŭn, 20 thŭn, gơ̆ dŏ rông lăng ƀơi ta. Rông ƀơi ta anŭn. Yua čang ta gơ̆ ană anai gơ̆ mơ̆ mơ̆, ană plơi pla ƀôn sang gơ̆ mơ̆ mơ̆, gơ̆ lŏn la gơ̆ anai kơ thâo brơi ta dŏ lĕ. Kơ ta đuaĭ anai ta čang ta thâo phai, thâo pơčah ti, čang ta thâo lơkâo, brơi arăng tram jing brơi. Ta čang wĭt mơ̆ ta lŏn la ta. Ta thâo hiam dŏ, dŏ čar la arăng dŏ anai. Tơlơi anŭn kơ dua, dŏ kơsem. Đa met wa khŏm dŏn ta anai čar Mi mơ̆ng đưm đă đa hlâo đa mơ̆ng giải phóng tơ đa. Ƀing mơ̆ mơ̆n kơ kơna Mi kơ tlaih đuaĭ ih. Pô ană anai ñu ƀu mơ̆ lĕ, ñu ƀu thâo tơm lăng ta, ƀu mơ̆ tơlơi rem mơ̆. Ñu ƀu kơčrâo brơi kơ tơlơi truh kơ ană plơi pla ƀôn sang ta mơ̆ng đưm đă đa hlâo dih. Brơi ană anai ta kơ ama tha lĕ, mơi mơduôn lĕ, lŏn la ta dŏ anai dŏ anai, mơ̆ng hrơi anai hrơi anai, thŭn anai thŭn anai. Ih rem, ih đuaĭ tui kơ kơna Mi, lĕ anŭn, ih đuaĭ anŭn, ngă quân đội ñu anai dih anŭn, lơkâo, tơlơi khăp, tơlơi pap, arăng jing ƀing ba. Ƀing, yơh ƀing Mi kơ thâo yơh, tơlơi arăng tơjuă ta mơ̆ng đưm đă đa hlâo. Ƀuh yơh, kơ dŏ lăng yơh. Samơ̆ ta nao mơ̆ yơh tơlơi, yơh lĕ nao mơ̆ nao pĕt. Anŭn lah. Ơi adai pơđar kiăng nao mă bruă, ơi adai pĕt hĭ. Arăng pơđar ta pơdih anŭn ƀuh lĕ, lŏn la ta arăng tơjuă čăm piêng krư̆ pơđar ană ƀôn sang ta. Arăng krư̆, met wa khŏm dŏn ta anai. Ta nao pơdih mơ̆ng đưm đă đa hlâo lĕ. Lĕ mơ̆ anai lĕ đa pơthâo, đa pơthâo ƀuh. Đa, lĕ čô ƀu djơ̆, čô lĕ čô ƀu djơ̆. Čô lĕ anai ƀu djơ̆. Yua pơl sô kơ bruă ta lĕ. Lĕ anai lĕ ngă prŏng, anai ngă djơ̆. Ta čang khua ôh, čang hơkâo khol, kơ arăng brơi arăng tram jing ƀing brơi. Mơ̆n yơh. Ta ƀuh lĕ kơnuk kơna dŏ Yuan Yuan či ană ta rĭm hrơi rĭm mông. Rĭm hrơi rĭm blan arăng krư̆, arăng kơdŏl. Mơ̆n yơh. Arăng ta lĕ anŭn anŭn. Pô ta mơnuih pô lŏn la lĕ, ñu mă krư̆ ta, mă čăm, mă piêng ta. Pô lĕ ñu mơ̆ng Hà Nội tơ trŭn anŭn ta lĕ ñu mơ̆ anŭn tơlơi ngă anŭn. Pô ta anai tơlơi kač ta dŏ pơdih anŭn ta ƀu lơkâo, ta arăng mơ̆ brơi arăng tram kơ ta khol. Ñu dŏ pơdih mơi nao hrup jih anai. Anai brơi hrơi anai iâu dơ̆ng mơ̆, hrơi anai iâu anai pơsă mơ̆ hrơi anai. Hrơi anai dơ̆ng iâu anai pơsă dơ̆ng mơ̆. Mơi anai jing lơ ngày 28 anai. Ngày 28. Ngày 28 anai, tháng 7. 2023 anai. Anai ngày 27 anai. Mơ̆ ôh, tăm brơi ngày 27. Anai ngày 27 anai. Anai ngày 27. Mơ̆ ôh lah. Dah lơ̆m mơguah anai lah, mơguah anai lah. Ngày, anai là ngày 28. Ngày 28 anai. Hrơi anai mơguah anai. Jing tăm brơi ngày 27 anai mơguah anai lĕ ngày 28. Yơh, yơh. Brơi ană ƀôn sang ta ană ƀuh ñu iâu anai. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lĕ čô tơgơ̆n, čô tơgơ̆n, čô anai ta thâo anai. Brơi ană ƀôn sang ta ñu ƀuh, ƀing met wa khŏm duôn ta. Anŭn ta ƀuh kơ anŏ arăng ngă kơ ayŏng adơi met wa ană mơ̆n plơi, ană plơi ƀôn sang ta anai anai. Kơ ta thâo lĕ lŏn ala ta pô. Ta đuaĭ, arăng tlaih đuaĭ ta anŭn. Ta čang kơ kâo khăl brơi kơ ih mơkra, brơi kơ mơi, brơi mơi rin tŭ, lpa tŭ. Tŭ kơ lŏn ala mơi. Anŭn yơh. Wai lăng mă mơi. Tŭ kơ ñu wĭt lŏn ala ñu. Anŭn kâo čang, kâo pơmĭn, kâo pơpŭ lah. Kâo pơmĭn tơ, kâo pơmĭn, kâo čang. Ƀu djơ̆ dŏ tơm ta lĕ, ñu lĕ kâo dŏ mă 20 năm, 30 năm, 40 năm mơ̆. Gơ̆p anai dŏ sĭt anai mơ̆. Dŏ mă hlâo lŏn ala ta. Lĕ anŭn ƀu ñu hơi truh dih, ñu thâo lĕ bruă anai mơ̆ng đưm dih. Ñu anŭn Yuan ngă anai. Ƀu ñu dŏ pơdjai anai, dŏ krư̆ anai, ta rơ̆k anai anai. Brơi arăng mơkra, brơi khăl yơh. Brơi ñu wĭt hơm anai, lŏn ala ñu yơh. Ta dŏ lŏn ala ta yơh. Rơgơi tŭ ai kơ ta. Kơhnâo tŭ ai kơ ta. Mlŭk tŭ ai kơ ta. Ñu lĕ ană Jrai, ană Đêga lĕ ñu lĕ mlŭk anai. Ñu lĕ ană ñu tŏk thiểu số ñu lĕ. Thiểu số ta tơmô mă lŏn ñu, ta tơmô pơdjai ñu, tơmô ngă kơ ñu. Ñu dŏ lŏn ala ta. Lĕ tăm brơi tăm tih met wa khŏm duôn ayŏng adơi mơ̆n ƀôn sang ta. Kơ pơđăm či ên añ yơh, kơ pơkra phao kon phao sô yơh, pơnah yơh. Pơnah anŭn ñu lĕ khŏng ƀô̆. Pơnah arăng lĕ khŏng ƀô̆ lĕ anai blah čar lain yơh, khŏng ƀô̆. Anai arăng pơtô tơlơi tơm tơ, tơm tơ ƀu tŭ ơ. Anŭn yơh. Anai jing tơlơi kơ pih, lŏn nao pơrŭt ƀơ̆ng huă. Tơlơi nao hma sĭ mơnia pơ čơ riah hĭ mơ̆, riah hĭ mơ̆ jam tam kơ. Tơdah kơ nao pơ hma čơkian mơ̆, nao pơ lŏn phu mơ̆ jih. Đaŏ Ơi Adai krư̆ mơ̆. Tơmô lŏn hơdip mơ̆. Tơmô lŏn hơdip anai jing tơlơi, yơh. Kơ dŏ kŏn djai mơ̆. Pơnah phao kơsô phao kon pơnah ñu hơi yơh. Pơnah pơ lĕ ta anai ñu thâo pơdjai lĕ. Ñu lĕ, yơh anŭn, rơnŭk Prang đưm lơ mơ̆, rơnŭk lĕ pơnah lơ mơ̆ khơ. Tlă suai Prang song, trah Prang. Ô, Prang ƀĕ trah mơ̆ blah yơh. Thâo djai mơ̆n ñu lĕ. Thâo djai mơ̆n. Lĕ Yuan thâo djai mơ̆, pơnah lăng yơh. Djai anŭn ană Jrai ƀai, ană Đêga, ƀôn sang. Lĕ pơnah anai čang kơ arăng mơkra brơi. Ur triu mơ̆ng đưm leh, arăng pơkra ƀơ̆ng jing brơi. Pơnah anai kơ thâo kơ hơi djai yơh. Kơ ƀu hơdip mơ̆n kơ hơi. Samơ̆ pơnah anai anŭn čang arăng mơkra brơi lŏn ala anai brơi pơnah anai. Kơ ƀôn sang. Yơh, yơh. Tơlơi anŭn. Hơi nao rŭng. Anai lĕ ană ƀôn sang anai djai brơi leh anai ta pơnah dih mơ̆. Mơ̆ mơ̆ pran jua ôh, čô pơ̆i lŏn anai, čô nao lŏn anŭn, čô pơmơdia pơpran hĭ, yơh ta lĕ tăm brơi tăm dih mơ̆. Adai pơpơnah lŏm, yơh pơtah hĭ pran. Mơ̆ anŭn eo, ƀơi anŭn, anai brơi mơ̆ yơh rơ̆t lĕ anŭn. Anai tơlơi lĕ hlip čô čô tŭ tơčŏng, hlip čô prŏng tŭ kŏ, hlip čô ƀô̆ tŭ kê, tre tre ê ƀơ̆ng hăng. Ê ƀơ̆ng hăng anai Yuan pơdjai anŭn, brư̆, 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 ƀơ̆ng hăng anŭn. Čang lĕ met anai, tơƀôh, kôn lĕ wa ti, ti anh, ti tơƀôh. Đơ tơi kơ djai mơ̆ kơ lĕ. Djai yơh. Anai yơh, čang arăng mơkra brơi anai. Pơ bruă anai kơ hơi ngă lĕ ta ƀu ngă anŭn. Ta phaih ta pơnah dih brơi arăng jing mơkra pơđing brơi. Pơ ta mơnuih pô lŏn dua tơ̆ng ta leh anai. Mơ̆ mơnuih pô lŏn. UN Liên Hợp Quốc quốc tế arăng trŭn nao pơkra mơnăn. Lŏn ala mơi mơi yơh brơi. Ƀing tơ̆ng kơnuk kơna Mi, tơ̆ng kơnuk kơna Prang, tơ̆ng kơnuk kơna djăp čar lơgơi yơh, čar kơhnâo yơh. Trŭn nao mơkra mơjing lăng brơi. Hơi ƀu dưi dŏ tơm ană Jrai ƀai mơ̆ ih mơkah brơi yơh. Anŭn. Anai lĕ mơ̆ mă Yuan lĕ điểm đang nóng xảy ra chuyện gì thì mấy ông tự chịu trách nhiệm. Ta mơ̆ hĭ anŭn, lui hĭ mơ̆. Ta lŏn ala ta. Brơi trŭn anai yơh. Djai hơdip anŭn ta ƀuăn grŏng brơi yơh. Tơ thun lơngia, thun lơngia lĕ mơak tơ. Pô lĕ mơkiăng ta hĭ anai, ta tŭ hơdip anai. UN, Liên Hợp Quốc, quốc tế mơkiăng ta. Ta mơ̆ tơlơi brơi ƀing arăng mơkra mơkiăng brơi ta lĕ. Tơ thun lơngia lĕ mơak, ta brơi ƀơ̆ng hơdip anai hrơi. Kĕ anai hrơi. Ta ƀuh yơh kơ arăng ngă kơ ta pơdjai met wa khŏm dŏ tơmư̆ đưm đă đah hlâo lĕ. Ta đăm tĕk mơ̆ dơ̆ng ôh. Ƀing anai kơtal, ƀing mơniêng anai kơtal. Ta nao anŏ đao, anŏ ăt, anŏ eo dih anŭn. Anŏ đao, anŏ eo, anŏ eo. UN Liên Hợp Quốc quốc tế kơ. Anŭn thâo kơ gring ba, gang ba, djru ba ta. Mơ̆ng ta dŏ, mơ̆ng ta dŏ, mơ̆ng ta đar, mơ̆ng ta đar. Arăng lăm tah ba ta lĕ. Lĕ ta dŏ cộng sản, cộng sản djai ta sui leh. Ta ƀuh leh mơ̆ng tơm brơi, mơ̆ng tơm dih, mơ̆ng thun dih, mơ̆ng thun hlâo, mơ̆ng 2001 dih. Krư̆ tah, tah lĕ tơm rơbâo čô, djai tơm rơbâo čô. Dua tơm rơbâo. Tơlơi anŭn, tơlơi anai anŭn, tơlơi pơmĭn tơ jăm tơi kơ mơi. Tơlơi mơi, tơlơi pơhiăp boh jam anai yơh čang kơ thâo pơđing pơmĭn, kơsem jang mơ̆. Mơkra pơkơnăl pơblah ƀôn sang. Tơlơi anŭn. Lĕ anai dơ̆ng arăng mơi dơ̆ng, či dơ̆ng. 28 či. Arăng mơi ană pơblah ƀôn sang ta. Yua anŭn met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi, anai lĕ tơlơi arăng iâu kơ ană ƀôn sang ta rơkâo abih bang bruă ta ƀuh. Yuan lĕ rơngai tŭ yô laih. Ƀu hmâo. Grăp hrơi mông, kang arăng iâu ñu pă čar tač rơngiao dih, kang ñu dŏ ngă kơ sang ană ƀôn sang ta. Yua anŭn. Anai Jrai New Free mơjưh hăng tơlơi ruă ruê, bơni abih bang ƀôn sang khăp ƀing hmâo mơnit mông, mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê, mơdah kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀăn ih ƀuh tơlơi.